Ian rama tarigiparang. An·tangtang contribution ka·emina rama tarigiparang iarang. Tero Meloni Chisakbri ramako an·tangtang taritokenga. Ian cement-na tangka collect ka·emina ia bajar nikatenga. Bajar chani ia dokatgipa nambatgijagipa ramako an·tangtang contribution ka·emina taritokenga. Iarang aditan rama chel·a. Iaba gisiko nange rama tarienga, ian gari gnanggipa saksa. Ede Bolero-ba donga, bike-ba donga, indaken ramako tarienga an·tangtang gisik nange. Iarang an·tangtang contribution ka·emina rama tarigiparang. Rama dokatgipa namjajok, kina an·tangtang re·na namjanigimin taritokenga. Rama bakroa, ap dona nanga. Ia ap dogipako taritokenga an·tangtang. Ka·machani ian kosakona. Ripengrang, da·o na·simang je video-ni clips-ko nikengachim, ian Tero Meloni Chisakbriona dakanggipa ramako songni manderangan an·tangtangan an·tangtangni tangkachi gilgrimemina rama tarianiko an·ching nikna gita man·enga. Ian cement-chi bisong tarina am·enga. Bilongen rama re·na dona gari gorana free ong·jani a·selo bisong an·tangtangan ia ramarang namjani a·selo tarianiko an·ching nikna gita man·enga. Ripengrang, an·chingni Garo Hills-o indake rama namgijanirangko dingtang dingtang biaprango an·ching nikna gita man·enga. Ian an·chingni develop ong·gijaniko, an·chingni Garo Hills corruption ong·aniko an·ching nikna gita man·enga. Ripengrang, iarangkosan na·simangna dal·e u·iataia. Ian Gambegre constituency-ni ning·o ga·akgipa ong·a. Sakantikon ia video-ko chakchike nianigimin mitela.